pelosok pedesaan Inggris, legenda anjing hitam menjadi kisah yang menakutkan. Makhluk ini digambarkan sebagai anjing raksasa berbulu hitam, bermata merah menyala, dan sering muncul di jalanan sepi saat malam tiba. Menurut cerita, kemunculannya menandakan kematian atau bencana besar bagi siapapun yang melihatnya. Asal-usulnya dipercaya berasal dari abad pertengahan, mungkin terinspirasi oleh serangan hewan liar atau kepercayaan kuno terhadap roh penjaga. Setiap daerah memiliki variasi seperti Black Shark di East Anglia yang tetap jadi misteri hingga sekarang.